Nabigbigen no anya ti katatao na tinaiwala nga lalaki, DJ Sitio Pideg, Barangay Magsaysay, Santa Ilocosur. Do nga aldaw sakbay ang nasarakan, tinatakamat a biktima. Segon ken ni PO1 Presenciano Ventura Jr., binigbik ti mismo nga ina iti biktima, ani Rebecca Reyes Arcangel. Idi Sabado, may kalima nga aldaw iti bulan iti Marso. Ket dita anamuan, ani Smokey Edward Arcangel, 36 ti tawen na, nga taga Quezon City. Ti umenang claim ti bangkay na ni mother ng nagan ti Rebecca Reyes Arcangel ken anti ng Josephine Calderon, sir. Pinadas mi nga leen, no anya ti makuna ti mamang ti biktima, ket saan pulos kayat agsao ken alaan ti video. Nakuna na ti preskor nga itedlaeng kadakwadan ti respeto, ta ipay papandalaengen ken apo tayo nga namarswa, tinaaramid ti anaknan. Ti pinakipatpatang mi ken ni P1 Ventura Jr., di jay mi nga namuan nga sanmet pulos ken agsao ti ina ken kakabagyan, tinadakamat a biktima, ti kameng ti kapulisan. Kinapuno na, sir, imbaga mi nga no kayat da nga tinaon unag investigasyon nga handa kano interesadon, sir, nga mangimbestigaran. Naragsak da kanon ta nasarakan da toy anak dan, sir. Ado nga senaryo iti rumrumar no anya iti katatao ken makaigapu iti naiwalang nga lalaki. Para iti preskor, Ryan Pardo,